naye wonke umuntu lapha endlini ngimbulisa ke ekomtholampilo ngithi yajoyina abawu-vice kwalamazwi amnandi kangaka ozama ukubopha uthuthuzelele family lapha ekhaya ngenxa yesehlo esenzekileyo eyo ndawo endonwabisayo endihalela ukubambela kuyo bawu-vice ile ndawo yokudandatheka kuba zininzi izizinto ezisidandathisekisayo kobomi esiphila kubo bantu balapha ekhaya. Ukhe uPawulos wadandathekiswa yinto engenamsebenzi esithi yibongoze kwathi kwakathathu inkosi ayilususe uviko olusenyameni yami kodwa yathi Pawulos ubaba lwami lukwanele wadandathekiswa zizinto zehlabathi ingathi ngunyana kayemithayi xa ethetha noThixo uyona bawu-vice kuvakala uba yayingumshumayelo namandla kodwa uthi uThixo xa ezoshabalalisa ilizwe lase-Asiriya uthi maniqale ndithume uyona ayoshumayela kwi-capital city yaphaya eNinive ukuba ngaba abakhange beve baguquke ndizoyitshabalalisa elalizwe lase-Asiriya. Unyana imithayi wabuyelwa ingqondo endala kudala becikivwa oyise becikivwa lilizwe lase-Asiriya akaya umfo omkhulu wathi washona kwilizwe elikude kodwa ngenye imini enento endiyithandayo ukubambelele kulaa nto ebethe uThixo ndizoyibulala i-Asiriya wemka lo mfo wohlala phantsi komthi akaya pha wabuza uThixo kutheni yona ukuba uqumbe ngenxa yomthi womdlavuthwa uthusiswa zizinto ezingenamsebenzi awukhange ubulaleke utyala ubusuku bonke mna Thixo kutheni yona uqunjiswa zizinto ezingenamsebenzi noba mzi walapha okwazongwana namhlanje niphalaza inyembezi ucingo kokuba usathana woyisile ulibele okokuba kuthe ngomhlowodwa kwincwadi yesitshilelo xa ebabona lo mfo uthi ngobani kanti abaya abathe wambu ingubo ezimhlophe ezinde ithi impendulo yabasuka ezantsi embandezelweni uthi umbhali okuya babesemhlabeni babelile inyembezi umlingi engaphezu kodwa elonto endiyithandayo ukhipha usathana woyisile ubabona sebeme ngaphesheya phezu kwentebe bevuma ingoma engathitha uthi umbhali bamfundisi babeme ngapha kulwandle eklasi ayikho uzoyazi le ndawo beme ngakulwandle eklasi abame ngakulwandle eklasi ngabantu aboyisileyo esebevuma ingoma eyavunywa nguMiriam xewelondlo ithi mbikhulu ingumangaliso imisebenzi yakhe uyehova uThixo samandla athi incwadi yesitshilelo nokufa kwesibini akasayi kubenza nto kuba kuyenza ukufa kwesibini kusekukufa nje komzuzu sophinde sibazuse kwilizwe elize bengaselili ikhoboka sizothi mzokwazungwane ningalili njengoba bengenathemba kakade thina asingoba lapha sisekhaya nje elisemzimbeni ikhaya lethu lisemazulwini ngalo mazulu bekhaya xa sivume ezigomba bawuthukela sithi ukuze singabi nakwaliwa uyakhona kusemikhaya esizoya kulo kakade asingoba lapha ndiyaklangazelela nam Jerusalem lofezwanile imizamo lize kuphumule kufezekiswe langoma bebeyikule sithi apha ngaphansi ubamabuko apha ngaphansi unethwa ngokodwa phezulu kulapho hlangazelela khona akuyokhaya eli mzomo ewe ibansenyembezi kakade nohlukanise momola bekhaya nabantwana nohlukanise ngotata wenu kodwa khona ikhaya manje ikhaya naphakathi akusekho inyembezi uMfana wethu amen into ethatha ngentambo apha kuyo hayi mama ndicela intombi benye ungezi ubhulate yipatata ndicele bani ndicela igildi beyi-1 bangabo bantu apha vuma mntabethu